uyu muvyeyi abaye mwabuno buzima muri ko murabona aba mu bigazi aba kuntu ahantu ha wenyene mu kiringo abantu hameze nko mw'ishamba ahantu mw'idonzi mw'ipori mu gahinga kanyaga nande bakoze Jale hano kujibaba. Iyo niyo ntebe iyo urose abashitsi iyo ntebe niyushuba aho yibana akaba musi y'ikigazi nkuko mubibona nta nzu ahafise nta mihana eka nta mubanyi nta n'umuryango twovuga ko ahafise ahantu haba hegereye ibarabara naho ushobora kuvuga ati buri kintu cyose coza kimugirira nabi cyo muronka vyoroshe ariko aravuga ko yitungiwe n'ubuntu bw'Imana uyu mumama ahantu amaze imyaka 10 yibera ngaha aba musi y'iki kigazi atimuka ngo aje kuba handi hantu tuja kumutemberera irya mbere ntivyatworoheye kuko twari tugize imisi tugenda tutamusangaho ariko kubw'ibakwe uyu munsi twaramusanzeho aratuganirira aratubwira vyinshi bigiye bitandukanye ni mu kiringo rero twamutembereye akatubwira vyinshi muri vyo aho avuga ko yibereyeho neza cyane atakibazo yifitiye iberemwe ntiwoshuja kwiberayo akakugabira nk'inzu wibera Radio yingabira. Umuntu aguhaye inzu wiberamwe woyibamwe ntiwosubira kuza kwanga Mama danjohe. Arakuto wo hava rero Agubera je abantu we wanka abantu bagutuka abantu nyene mawe nije namwirukanye yabanye mama wawe yabagahanye tukigenda kumugendera ntivyatworoheye kuko naho twari tuzi bari bahaturangiye ariko twaragiye turabaza turahashika twaragiye ntivyari vyoroshe nashaka rero tuganire bakwita gutereye Alice irindi gikirundi iyo ni mikuru usanze uba ngaha rero mugupigira ucugira ngo nimbumenga byaravuye ntibivuga neza none we ngaha urafise abana ngaha mubana ngaha nta bana ufise wabaye ngaha kuva ryari wewe kuva ryari uba ngaha imyaka 10 ushitsi we kesho usanga ariko arasusura imikubuzo aba ariko arasusura canke ivyo bita gusaranda imikubuzo aho ari nako kazi kamutunze avuga yuko asusuye imikubuzo aca yishora mu isoko gutyo akabona kuronka utwararira akabona kuronka utwashira ku munwa ni mu kiringo umubwiye kuja kubana n'abandi atabikumvira neza inzu yiwe nayo ni yinyene mubona ukuntu imeze aho imvura iguye imubangamira cyane ariko we umubajije akakubwira ko atangorane mu gihe biba vyibonekeza wewe avuga ko iyi nzu yiwe yayikoze ku buhinga ku buryo amazi adashobora kumushikira imvura ni wo vyumva ni mu kiringo abangaha nyene iyi nzu yiwe abako nta muryango igira noneho sinzu tokwita agasaka ahantu yibera usanga yiturije atakibazo yifitiye umubajije akubwira ati gabaje gusenya abantu bakagutuka nyene bikakubabaza aha rero twavuga yuko afise akabonge k'umugabo wiwe yapfuye aha yatubwiye ko ari umupfakazi atamwana afise tukimugendera yatwakiriye neza nta kibazo yari yifitiye aho yakirana neza aravuga ati umugabo wa mama jikabajije ntambwa nimwe ishobora ntambwa nimwe none ko ari hambavuye ko ari hampande yibarabara nta bantu bahora baca ngo bakugirire nabi bangirire bankorera ibyafurana bagukoreye ibyafurana ntacyo byakora nta muntu n'umwe aragukorera ibyafurana aha rero twavuga yuko afise akabonge k'umugabo wiwe yapfuye aha yatubwiye ko ari umupfakazi atamwana afise
tukimugendera yatwakiriye neza nta kibazo yari yifitiye aho yakirana neza. Wakoze. Jari hano kujibaba. Iyo niyo ntebe? Iyo urose abashitsi iyo ntebe niyo ushuba. Bakunzi benshi media ni hatari. Barampaye intebe. Ash. Rero we uba ngaho nyene indani niyo wibe. No. Ego. None aha ushukora akazi gaki. None nta bantu bahora baza nk'abasuma ko kugirira nabi ngaha. Nta urabona. None ngaha y'imvura iguye ntihava ahantu imvura iguye harapfa. None bisha bigenda gute y'imvura iguye? Aha imvura ntishikaye. None nta bantu babagira neza baraza kukubakira inzu. Aravuga ati umugabo wanje yaritavye Imana baramuroze bamaze kumuroga naciye niyizira kwibera ngaha. Ni bamuroga. Abarozi nibo bamuhaye ishano. Bo bamuhaye ishano. Nyoko bukwe niwe yaciye kwirukana. Nirukanye rero. Ucurabura huba ushushitamo kuza kwibera ngaha. Nibera ngaha rero. Aho avuga ariko aravuga wumva neza yuko afise akabonge. Aho wumva neza yuko yoba yaragize ico bica ihahamuka mu mutwe wiwe. Aho adashaka umuntu amuvugisha vyinshi. Wewe muri ko murayaga akuyagisha yiryohererewe yitwengera atakibaza afise. Ahaboneka neza ko mu mutwe afise agasorobo. Ni mu kiringo umubwiye ko yohava aje kubandi hantu atabikwemerera. Akubwira yuko yiryohererwa kwiberaho nyene ahata abantu bamutuka. Ni mu kiringo rero avuga ati na mama wiwe yahorotse abangaho nyene aramwirukana kubera ukuntu yaguma mutuka. Ariko ico tutahatahukiwe ntitwavyemeye neza kuko mama wiwe ntiyari kuza kubaho hantu. Tukija kumuraba nta ngorane twagize na gato kuko nta bantu benshi usanga baja kumuraba aho aba yibereye imiporo kwa wenyene ugiye kumuraba atakibazo usanga biteye mu kiringo abano hampande yibarabara. Vyatutangaje rero tumaze kuhashika tukabona inzu abamwo. Ni mu kiringo hari umuvyeyi wundi yari yaje kumuraba. Abantu bamwe baraza kumuraba bamugemuriye utwa ushobora gufungura baba mama babagira neza. Nabyo no menya. Mugabo abantu numbapanga ngo yarabyaye. Abyarira hanye. Ngumana ngo tsabira muzana. Mende. Oya ubabajije bakakubwira ko nabone bamubona uko nyene batazi ikiringo yaziyeho ni camuzanye. Ni mu kiringo yaragoye yagisha bivanye n'ukuntu avuga ivyo avuga bidashobora kumvikana neza cyane, ariko ugerageje kumviriza aravuga neza cyane bikumvikana. Ni mu kiringo uyu muvyeyi yereka aravuga ati uyu muntu rero rimwe baraza bakamuvyarako. Tuhashitse yatubwiye ati tuzogaruke kumuraba. Aratubwira ati mwakoze kungendera mugende kubera ngaha ngo ati ndagira irungu nta muntu numwe mbona nta muntu numwe ndonka aza kundaba. Uyu muvyeyi rero arasobanura neza yuko atakibazo yifitiye. Umubajije ati mbega hari abantu bahava baza kukugirira nabi akubwiza ukuri yuko ata muntu numwe yoza kumugirira nabi. Umubajije ati mbega ahantu ntambwa ziza kuhakurira akubwira ko atagikoko na kimwe kimusanga ngo kimugirire nabi. Ahavuga yuko ahanezererewe. Tukiyashika yatwakiriye neza cyane.
ni mu kiringo uwo twajyanye hanjanye yagiye arambwira amakuru yiwe agiye atandukanye ambwira ko ahamaze iminsi myinshi akorera mw'iri barabara amubonaho aho yadutwaye arahadushikana aratubwira ati nihajya uriko urarengana mw'ibarabara urabona aho yicaye abenshi bibaza ngo ni umuntu abaje gusenya canke bakibaza ko ari umuntu yaje gususura imikubuzo mu kiringo mwa bino bigazi usanga abantu benshi bariko barahasusura imikubuzo tugishika aho muhiriwe aho twokwita ku rugo rwiwe twahamagaye turaramutsa nk'abantu bose bagiye mu rugo atari ubw'iwabo aho yatwakiranye ugweze atwenga aho yaboneka yuko yishimiye kwakira abashitsi yatwakiriye aratuyagisha aratubaza ikitugenza tumaze kumwidondora yatwisanzuye ko aratuyagisha neza aratubwira vyose aho twagiye tuganira ibi na biriya bigiye bitandukanye tumubaza uburyo abayeho uburyo afunguramwo ahasumira n'ahandi hagiye hatandukanye aho yatubwiye yuko asubira mu isoko yo mu Rubirizi aho ni isoko imyegereye hagufi yaho n'iyo soko agenda gusumirayo amafaranga yakuye yatubwiye neza yuko amafaranga aronka ayakura mw'iyi mikubuzo iyi mikubuzo iyo yayikoze ikaba myinshi arayishora gutyo akaronka udufaranga two kwifashisha mu kiringo yatubwiye ko rimwe rimwe hariho n'abagira neza bahora baza kumuraba uravye neza mw'ibarabara biraboneka neza yuko abantu batigera bibaza ko hoba haba umuntu ariko bamwe bamwe barabizi tukija kumuraba natwe twatangaye kuko ibi bintu ntitwabikeka ko vyobayeho jewe ntiyashika yanyakiriye neza arandamutsa arampa n'agatebe ndicara muti mbega ku gatebe yampaye nagaye nta ntebe yari afise ariko ku kuntu yamfashe neza yampaye ibibobo yatunganirije abashitsi aho yadutwengeje aradutera inkuru turatwenga yaturyoheye aha ni nyuma yaho nubwira ati abantu mufise icyo mufasha uyu muntu mwomufasha namwe mukeneye kuja kumuraba ndabibutsa ko ahamaze imyaka 10 tuja kumuraba twafashe urugendo rurerure aho twavuye Bujumbura tugana muri Rirare ugereranije no kuva mu gisagara ca Bujumbura ujayo eka santoroshe si hafi aho twasanze afisa mikoro make ushobora kumufasha urashobora kwakura kwizi nimero tukavugana ukuntu twofashanya mu kumufasha kanatsinda ngo uwutanze aba yiyongerereje imigisha guha umuntu nk'uyu ntubutaye guha umuntu nk'uyu ubufashije reka ndabakengurukire mwebwe mwafasha kanya tukaba kumwe kwiyi nkuru ndababwira ati ufashije uyu muntu nawe uzoba wifashije ufashije uyu muntu uzobusha nk'ufashije mwene wanyu reka tumwakure ariko byagaragara yuko umufashije akava ngaho ko yohava ni mu kiringa avuga ko yibarutse n'umwana yamuhaye se wiwe ndabibutsa ko ahamaze imyaka 10 ubu ufise icyo ufasha ubu ufise icyo ukora ku uyu muntu reka ndabashimire ndababwira ati wowe ufise umutima wo gufasha uyu muntu